Jo, siema stary. No. A, no hej, no. Nic, tylko tam pisze. Coś tam pisze, nie wiem. A słyszałeś, co tam Słoń powiedział ogółem? No co Słoń powiedział niby? Powiedział, że jeszcze nie ma polskiego Eminema jeszcze. No żaden polski raper nie jest jeszcze Eminemem. Tak na tym levelu. Nie ma jeszcze? Jestem ma rację, no nie ma. Nikt nie jest na takim levelu. Wiesz co? A czemu by nie spróbować? Nie na chwilę, ty żartujesz ze mnie. No co, czemu nie? Zawsze będę ryzykowny, to nie. Dobra, dajmy. Dobra stary, jak myślisz? Ja w to nie wchodzę.